Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo todo tin un bon siman, whatever that means to you. Mi ta spera ku bo siman tabata produktivo, ku e tabata kontento, ku e tabata whatever it is that you needed it to be. Mi naam ta Carolina, anto esaki ta Sincerely Carolina. Anto awe nos bai papia riba kanser na tripa. Anto manera boso sa mi ta very much enjoy papia di kosnan ku mi ta haña importante, manera konsientisashon di eigenlijk bunch of topics that I think are important, pero salud ta algo ku ta biba hopi close to me. Anto mi ta pensa ta bunita pa wak y mi ta keda kòrda tur hende den Sincerely Carolina, pero tambe ta un reminder pa mi mes ku nos tin un sistema ku ta brinda nos hopi kos y hopi opshon. Anto mi ta haña importante pa nos sa kiko tin eifonan, anto pa nos hasi uso di e e ya e toolsnan eigenlijk ku ta eksistí pa asina nos por tin salud den nos man. So nos ta bai papia un tiki di eigenlijk un programa nobo ku tin na Aruba in a little bit, pero promé mi sigui mi ker a bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe nos ta bai papia di konsientisashon i prevenshon i detekshon trempan di kanser na tripa. So danki na La Roche-Posay, na Total i na Pringles. I appreciate you so much. I of course na Kula FM pa e espasio aki. So without further ado, awe nos tin, ah, by the way, nos ta live riba YouTube i Facebook di Kula FM i Twitch i e website i of course na radio. Si bo catch e episode aki na mitad of bo no por scucha full, bo por scucha back ora cu e caba. So do not worry, riba djomars riba bo favorite podcasting platform. Pero si, mi ta laga mi guestnan introduci nan mes, un di nan no ta nobo at all na Sincerely Carolina. Mi ta haya hopi leuk cu nos por sigui traha riba concientisacion asina aki. I nos tin un nieuwe guest awe tambe. But without further ado, mi ta kere mi ta bay cuminsa cu Diantha pasobra nan conoce bo caba. Diantha, please tell us who you are anto pakico bo ta kinan awe. Hi guys, bon dia, feliz djasabra, happy Saturday. Awe mi te yen energia y yen gloss mi ta wak pasobra nos a caba bin for di caminata, for di race. Mi yuchi bai hopi bon. E ta the dewy skin look, by all means, we like it. It's the healthy look, right? Yes. So I love it. Pero happy to be here, anto danki pa e espacio y e oportunidad atrobe. Mi t'ei pa papia over di Fundacion Abo. E bevolkingsonderzoek di Aruba. Nos ta carga e programanan di prevencion. Anto e ta un honor pa mi t'ei anto informa pueblo di Aruba tocante nos campaña cu nos t'ei. Pero mi no ta mi so, dus mi ta hopi happy cu mi tin un compañera awe. Vanessa, take it over. Bon dia, bon dia Carolina. Danki pa e espacio brinda na bo persona. Mi nomber ta Vanessa. Y m'a bin akinan pa por concientisa e pueblo di Aruba pa asina preveni, no? Preveni e cancer di tripa uit eigen ervaring, laga nos pone asina. Thank you y danki cu bo ta sinti comfortabel pa comparti tambe. Mi ta kere cu nos tin hopi na storianan di hendenan cu nos por relate na djele. Personanan cu mi ta sinti tin ora cu nos ta pensa di condicionnan of ya diagnosenan cu ta ya historicamente sinti hopi pisa. Nos tin e tendencia di pensa di nan di un forma hopi leu unless el a pasa cerca di cas. Anto mi ta kere ta juist door di esaki ta e silver lining, e cosnan bunita di bijvoorbeeld e mundo digital cu nos ta bibando aden ta cu nos por yega mas cerca na storianan di personanan cu ta sa everyday people, anto cu bo por relate na con nan a ya yega na sa y hopefully ya pa kan e challenge eigenlijk. So Vanessa, besides ku bo t'ei awe pa konta nos di bo storia, konta nos un tiki di ken bo ta, djis pa nos por sinti who we're talking to. Ok, si. Mi nomber ta Vanessa Donata, mi tin 45 aña, of sorry, 46. Anto mi tin un yu homber di 13 aña. Mi ta secretaria na un departamento di gobierno. Y ya, esei, mi ta gusta zumba. Leuk, oké. Anto, si, esei eigenlijk, ja. Bo menciona bo tambe tata na careda? Si. Mi no Mainta mi wak tambe bo. bai, si. E 5K di Bushiri, right? Nice active. Si, Aha, si. si. Oh, Dus 5K, nos ta- si, great. 5K di Bushiri. Si, dus nos ta purba di bai mayoria di e caminatanan. Mi no ta den un grupo actief, si. Pero, ja, gewoon pa mi mes. Mi ta bai. Esunnan cu conoce mi sa cu I hate. Cana. Pero bo por bisa eigenlijk a base di loke a pasa mes, mi a hasi full un life change. Y eigenlijk I love waka awor. Wow! Mi ta hopi contento pa scucha esey. Dus mi ta kere esey tambe ta algo cu ta importante pa hende ta consciente di djele, no? E lifestyle changes tan cu hende ta haci. Anto manera bo ta bisa once cu bo por sinti un purpose su tras, hopi biaha e ta haciele mas facil pa kickstart, anto despues bo por haya e joy cu bo ta bisa ora aki cu bo ta participa na tur cu bo por, anto cu bo ta actually enjoy it tambe. Si, bo ta enjoy it, no? Dus nos no ta bay pa manera di bo ta yega prome, bo ta yega di dos. Dus it's just cu bo ta bay y bo ta make it. Bo ta activo. Si, si. Anto esey ta haciele mas leuk e ora. Si. Ah, mi ta sinti mi inspira pa bai cana tambe. Awor aki mi ta grita y apoya den banda. Ok, leuk, leuk. Y cana na e training, pero pa actually join ta hopi importante. Nos sa cu un healthy lifestyle ta involve move, movimento, no? Movecion. Anto nos tin cu haci esey daily. Juist, come, drumi, maneha bo stress. Nos tin hopi cos cu nos por haci di nos mes. Claro, no tur cos por wordo preveni, pero nos tin tools y nos tin diferente items cu nos por beinvloed nos risico y purba asina ey preveni. Entonces ey ta un di nan. Correcto, asina mes manera ta bisa, dokter por yuda bo, e fundacion por yuda bo, pero you have to help yourself also, no? Yes, yes. Bejo. I agree. Ami, by all means, no ta un fan ni di kanamento ni koramento, pero I do like being active. Yes, there are other ways. In other ways. Dus persona ku ta follow mi sa, mi ta, mi ta, mi ta gusta share tambe e, e parti ei pasobra mi ta kere e ta, e ta leuk pa bo wak ku manera bo ta bisa Vanessa bo no mester ta number un den algo pa bo enjoy y pa bo pasa leuk, pa bo look forward to it, as long as bo sa bo ta moviendo y y haciendo algo leuk y si bo por haciele den compañía di hendenan leuk, even better, right? Yes, true. Mi just quiero bisa cu it looks like I have a poop in my hand that I totally do. Pero e ta e ta e super cute merch di Fundacion Abo pa locual cu ta e luna aki. So yes, it is a poop pasobra nos bai wak un tiki di cancer na tripa. So Diantha, me por ta bo por conta nos un tiki di di eigenlijk ya cancer na tripa, hopi biaha bo ta bo ta scucha cu e ta e ta algo concerning, hopi biaha hende por ta ta haya sa un tiki mas laat. Rond di mundu eigenlijk nan a kuminsá ku bevolkingsonderzoek juist pasobra di esei ku ideally bo ta haña e trempan anto e no mester bira algu ku ta too complicated afterwards. Dus por ta bo por konta nos un tiki di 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 esei pero tambe pakiko na Aruba nos a disidí di yega ku nos tambe ta bai kuminsá ku bevolkingsonderzoek riba e parti aki. Sí, esei ta hopi bon punto. E ta klarifiká di biaha tambe òf duna e posibilidat pa klarifiká pakiko Nos a skohe komo un di e programanan di screening e screening di kanser di tripa. E ta inderdat pasobra ora bo ta skohe un malesa ku bo ta bai hasi un sondeo di pueblo kaminda bo ta bai screen un kantidat hopi grandi di e komunidat, bo tin ku wak eigenlijk ku e ta un malesa ku ta hopi presente den e komunidat, ku ta grave i ku ta wòrdu Awor aki detektá na un manera ku screening hopi tempran i dor di esei e benefisio propionan ta hopi grandi. Dus e por wòrdu tratá hopi bon òf asta kurá òf asta prevení di bira dus e kanser. Dus esei ta e stage ku nos ta, anto kanser di tripa ta un kanser ku ta pas ful den e senario ei. Si bo no detekt'é na tempu e ta hopi ernstig, e no ta duna bo señalnan òf hopi biaha señalnan ku e ta duna bo ya ta hopi e ta hopi avansá kaba, dus e tratamentunan ta bira hopi pisá, ta bira difísil pa bo come up. Pero ku e programa di screening e ora ei ta fasilitá e proseso di screen e personanan ku no ta sinti ningun síntoma, ku ku volgens nan nan ta ful saludabel, anto nan por wòrdu detektá na un momento asina tempran ku kisas e no ta ni kanser òf e ta pre-kanser, pero yori e operashon òf e tratamentu ta Ègt hopi ménos invasivo kompará ku si no tin programa di screening. Anto, ya, e e Edatnan ku nos ta skohe pa e sondeo di screening ta ègt mará tambe na e edatnan di e personanan ku mas ta wòrdu diagnostiká ku e malesa aki. Dus ora bo nos hinka un programa di screening nashonal den otro, nos tin ku tin randvoorwaarden tòg semper, pasobra bo no por bai screen di mucha te na hende grandi. E mester keda algo rendabel, e mester keda algo ku bo por kontinuá kuné pa den futuro i bo mester wak e benefisio pa e salud total di e komunidat. Anto tòg e pa e programa aki ku ta yama Koresa, anto e luna aki nos ta launch'e, pasobra ta luna di konsientisashon di kanser na tripa. Nos tin e programa òf e kampaña ku nos ke introdusí atrobe. Nos programa di screening pa e comunidad di Ruba sa cu e hendenan entre 45 te cu 75 aña por join. Bo tin derecho pa join, dus haci uso di esaki. Nos kier tambe pa nan ta consciente cu e topico di di screening preventivo, ban haci esaki algo cu nos por combersa di dje, haci algo normal, ban normalisa e cuido propio y e prevencion den e forma aki. I mas importante ku tur tambe e kampaña aki kier ilustrá kiko e tèst ta. E tèst ta un tèst super fásil ku bo ta hasi na kas. Hopi biaha ora nos tende kanser di tripa ya nos mente ta bai dos tres stap mas leu pensando colonoscopy ku e kamara which is not fun pero tin biaha hopi nesesario i esei tambe por salba bo bida sigur ku si. Pero e fit test di nos programa no ta un colonoscopy. E ta cuminsa cu un simpel test den privacidad di bo hogar, den bo baño. Anto esey ta loke nos ke bin papia awe di dje. Mi ta kere cu esey ta algo hopi soothing to hear den e sentido di cu atrobe si toevallig bo conoce un hende cu a pasa door di un cancer na tripa of podise Hendenan ku ku tin problema di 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 stoma, mi ta bai gewoon throw mi mama under the bus. Pero ami a grow up ku mi mama mester a hasi tur dos e colonoscopie y endoscopie frecuentemente. Anto semper e ta un hesitation pa bo sa e test aki. Anto Ja, e tin un pakiko ku e tin ku hasiel regularly. Pero e ta e ta ègt algo ku ta seem asina dreadful ku semper mi a pensa, i mind you mi ta bin di e mundu di zorg, anto mi no ta squeamish ni mi no ta haña procedures eng, pero e ta gewoon un E ta un di e proceduresnan ku ta gewoon inkonfortabel. No tin un otro palabra pa mi no ke bisa por ta painful of algo, pero ta just uncomfortable. Anto e no ta manera mi ta bisa bijvoorbeeld un pap test por ta tambe por sinti uncomfortable un rato, pero e ta hopi quick kompará ku un, right? Anto si, anto dus ta algo ku tin den bo mente tambe ku mi ta komprondé ku si bo konosé hendenan ku a pasa dor esei òf si bo a kompañá un hende ku esei in itself Por pone ku e ta un drempel ku bo ta bisa manera, ami èg di gana di hasi esei. Mi sa di hopi hende ku ta haña e verwijsbrief pa bai hasi el'e i nan ta tarda masha hopi mes pa even hiba e karta djis di pensa ku nan tin ku bai hasi el'e, right? Pasobra mi ta kere e avansenan médiko tambe nos no por discard nan, nos no por hasi ku nan no t'ei. Loke un persona pasa den dje kisas sinku aña pasá òf dies aña pasá hasiendo un colonoscopy ta ful diferente awo. E likido ku bo tin ku bebe ta un tiki mas fásil kompará. Ey, that was a struggle. Ami tambe a hasié, sí. And you know, I could handle it. Dus, ya, mi ta kere profeshonal médikonan sa ku no tur tèst ta Ta leuk pa hasi, ku ta bin ku nan konan tiki fastioso i ta keda purba develop un manera pa hasié mas friendly ku ta posibel. Anto e mesun mentalidat ei tambe nos di Bevolkingsonderzoek tin i i asina ei eigenlijk nos na bin na nos a yega na un test ku bo por hasi hopi fásil gewoon manera ku un swipe ban bisa riba e af. Djis ke mi ta bai presta bo pupi pa nos hasi afor. Ok, leuk. Ok. Not my, not my actual one, the one I have in my hand, guys. Yes. Sí. The emoji one. Sí. Sí, Ok. dus echt ku un swipe softly riba dje kaba, bo no mester schepe, bo no mester echt hinka e tube helemaal erin. Dus masha tiki af eigenlijk ta bin den e test ku bo ta entregá despues e ora ei na laboratorio den tres dia tempu, esei si nos ta mará na dje. Pa asina ei nan analisá na laboratorio si tin rastros di sanger. Pasobra den e tripa ta hopi komun ku nos ta produsí polip. Polip ta manera fretnan chikito. Op zich esakinan no ta no ta erg si nan wòrdu kitá na tempu. Mayoria polip ta keda benigno, nada no ta pasa. Pero tur kanser di tripa a sali for di un polip. Dus esei ta e, ban bisa, e oorsprong di e kanser di tripa. Un polip ku a krese sin motibo i sin kontrol, anto el a bira un tumor, el a bira maligno ku e ta kuminsá sali for di e tripa. Dus einan nos ke yega ku e fetest polip. Bon pa menshoná, tin e hábito di sangra un tiki. Anto p'esei e fetest aki ku bo ta hasi na bo kas, e swipe di bo af, nan ta wak si tin rastros di sanger. Anto ora bo haña un doorverwijzing no di biaha kier men ku e sanger ta pasobra bo tin un tumor, pero e por ta un polip, bijvoorbeeld, no? Anto e yora e specialista ta hasi, e yora si bo ta haña un doorverwijzing pa bo bai hasi un colonoscopy, pasobra nan tin ku wak e ora ei bon den e tripa kiko ta kousa e sanger. Anto e ora ei e gastroenteroloog, e specialista, ta kita e polip di biaha. Dus e ora ei e polip ei nunka mas lo bira kanser di tripa. Bo lo por develop otro polip, anto e e proseso, e durashon di un polip ku a kaba di krese òf nase te e bira tumor por por ta ocho pa dies aña. P'esei e chekeonan regular ta keda asina importante, pasobra nos ta keda produsí e poliponan aki, pero si nos keda chèk ku e fetas na kas i si tin Indikashon, Chèk i yora i ku bo otro tèstnan, nan lo por kita kualkier kos, kualkier polip na tempu. Mi ta, mi ta kontentu ku bo a splika esei tambe, pasobra manera bo ta bisa, no, e ta mi ta kere e angst tambe di ora ku un hende ta hasi un tèst, anto si mi haña manera news ku por ta un tiki bad òf concerning, pero ku tin, ku tin stapnan, anto ku tin un akshon na djele di biaha. Dus mi ta kere hopefully pa e hendenan ku ta skuchando anto ta pensa esei ta eng ku nan por skucha i komprondé si ku e e stapnan ta ta planeá i e ta basta duidelijk. Strukturá tambe, no? Si. Ku bo por sinti manera oké even si nos bai wak i once nos wak tin un solushon na modo di bisa kaba. Dus tin un plan van aanpak. Anto mi ta kere esei por ta hopi Sturing pa hopi hende, no? Ku e ta kita hopi di e unknown ku ku por kousa hopi stress. Ta bita wak Vanessa ta not, so Vanessa do tell us over di, I mean awor nos tin un bevolkingsonderzoek, dus mi ta asumí ku bo no a pasa dor di e mesun tipo di testing aki, pero bo ta kontento si ku e tei, so por ta bo por konta nos un tiki di di kon ya eigenlijk e proseso a bai pa bo. Sí, mi ta bai konta un tiki di lokual ku mi a pasa den. Basically aña pasá, dus ora bo hasi 45 aña, Bob ta yama bo pa asina bo por hasi tèst di pecho. Dus esei mas na yanüari, anto na aprel Fundashon Abo a pop up riba mi Facebook. Dus mi a wak i mi di, ah oké. Na yüni el a bolbe pop up. Dus mi di, oké. Dje sinku di yüli el a bolbe pop up. Mi di, no, e koke ta un señal. Dus e ora mi di, bo sa laga mi yama nan. Dus e ora mi a yama nan. Anto mi a puntra nan si mi por hasi test di tripa i pap test e ora. Mesora e juffrouw a traha afspraak pa mi. Dus segun mi esun di pap test mi kisa mas e siguiente siman ku mi huisarts i esun di tripa mi por bai buska e fit test e mesun dia na laboratorio na hospital. I manera di nan ta bisa bo tin tres dia pa bo entreg'el. Dus esei ora e nan a hasi e ta hopi fásil, nada eng. Nada vies. Manera di anta ta bisa den confortabilidad di bo cas. Di bo cas, si. Bo ta haciele. Anto despues e orenana bo ta hibele. Y despues di mas o menos dos pa tres siman, den mi caso mi a haña via mail. Mi a haña Coresa a manda mi un email anto e orenan a bisa mi cu nan a detecta sanger den e tripa y cu mester tin test adicional, pero pa e resultado eigenlijk miho mi tuma contacto cu mi huisarts. Dus manera Carolina ta bisa awor, dus bo ta worde confronta mane asina, dus bo ta bira mane tur cos ta pasa den bo cabes e ora ey. Scary. Si. Dus e ora ey mi a yama mi dokter cas, mi a haya afspraak e ora ey djaluna, dus esey ta ta djabièrnè, djaluna e ora mi a haya afspraak, mi a bay. Anto mi no haya mi dokter di cas, mi a spera un otro. Anto e ora di ku mi si bo tin sanger den bo af, anto esei ke men 90% ta ku bo tin kanser na tripa. Dus bo ta sinta einan bo ta manera What? Oké, dus gewoon bot uit. Dus e ora einan paso mañan Coresa a tuma kontakto ku mi i echt they know their job. Jelka ta gewoon, si mi mag bisa, Sí, gewoon claro. manera bo di throw it on the bus. M'a bisa Jelka, ja, you are the right person on the right place. Meskos Super. esunnan di Fundashon Abo tambe. Jelka yama mi, el a duna mi afspraak, m'a bai el a hasi un intake ku mi i einan tambe el a splika mi lokual ku Dian ta bisa ku no nesesariamente esei ke men bo tin kanser, pero e por ta un polip ku ta den desaroyo, E por ta ambei of e por ta algo otro, pero p'esei bo tin ku hasi kolonskopí. Señor ta splika bo e proseso di e kolonskopí, kiko bo tin ku hasi, kiko bo mester kome, ku tur eseinan, ya. Lokual mi a hasi ahorita ora mi a sali, mi a bai awendia bo tin AI, dus bo ta haña tur informashon. Señor mi di bo sa mi no ta bai wara tres dia promé ku e kolonskopí, pasobra mi sa ku kolonskopí bo tripa mester ta limpi. Dus mi ta bai switch mesora, pero e no wara tur kos manera pa tres dia promé ku bo tin afsprak. Dus e ora mi a wak kiko tur mi por kome i mi a adaptá na esei, dus bebe hopi awa tambe. Esei ta hopi sabí actually, pasobra ya bo kurpa kuminsá Kustumbrá un tiki ku lokual bo tin ku bai pasa den dje pa e tèst, no? Korekto. Bebe e liternan. Yes, i si esei ta algu ku mi por rekomendá tur persona ku tin ku bai hasi un kolonskopí, no warda te ora hospital yama bo pa bo traha un afsprak, pa bo haña un afsprak, pero kuminsá asina ku nan bisa bo ku bo tin ku bai hasi un kolonskopí, kuminsá kambia bo sistema di biaha di kome i bebe hopi awa pa bo kuminsá limpia, ya. M'a haña afsprak den un siman, mas o ménos kaba. Dus einan bo ta wak e importansia di hasi e fit-test pasobra tur kos ta bai asina lihé. Dus bo ta haña bo afsprakennan mesora. Dus den un siman m'a haña afsprak ku hospital, m'a bai m'a hasi e kolonskopie. Kiko yuda mi? Kuminsá di trempan, bo ta adaptá bo manera di kome, bebe hopi awa. Tres dia promé e no ta bira moeilijk. Ora bo tin ku bebe e líkido, by the way, e líkido ta smak tang. Bo ta kòrda e tang oranje, mi no sa si Carolina yigi purbe e tang oranje, wèl pa mi e ta smak esei. Nan a kambia e taste nan. Sí, sí, sí. Dus e ta oké pa bebe. Anto kiko ta pasa e ora dor ku ya bo tripa ta limpi, den un ora pa un ora i mei, Ya e ora bo af ta gewoon bira manera urina. Dus pasobra bo ta limpi kaba. Ervaringnan di otro personanan ku no a hasi esei, ku a wara tres dia i e ora a hasi el, tabata konta mi holo. Anochi nan no por drumi pasobra kada rato bai baño, bai af. Dus e ta tarda. Pero si bo hasié van tevoren, pa mi Ta facilita e e ta proceso. facilita e Danki pa proceso. e tip. Mi ta Sí. kere esei ta hopi Dus bon. I mi ta kere, mi ta kere atrobe, no? E ta por ta reduce e, e, e stress ku ta bin na, Tambe. na e, e dianan ei ku mane, oh my Sí. gosh, what if my body is not ready? Ja. Anto esei tambe Korekto. ta trese hopi, sí. Korekto. I Sí. anochi bo ta drumi trankil tambe, no? Pasobra bo no tin ku bai e baño e ori Claro, konstantemente. claro. Dus e ori kuator bo ta lanta, bo ta bolbe bebe e otro. Dus e dia di kolonskopie mes el a bai oké, nos ta hasié i despues di biaha e dòkter ta duna bo un pre-evaluation di kiko el a wak. Anto ya einan kaba el a bisa mi ku lokual nos a wak bo tin un polip, dus e ta basta grandi, den mi kaso el a desaroyá. Pero el a bisa e bon ta ku e ta djis wak ku den e stam so tin vetsels ku ta un prekanser, pero e kabes mes di e polip ta bashí. Anto, pero yori el bes a warda e Patologia? biopsy, keda kla, si. Anto yori pa e por tin un miho, un miho Diagnose. diagnose. Anto yori ya esei ta ta riba un djabièrnè, ya riba un djamars el a yama mi, el a afirma lokual el a bisa mi djabièrnè. El a bisa mi no come sucu, nada di cosnan ey. Dus ya, danki Dios cu mi a cuminsa caba pa e colonscopie comiendo. Dus mi no ta tin mucho cos pa adapta. Dus djis sigui locual nan mi tabata haci. Anto yuri at the end e e MLD nan, dus esun nan cu ta haci darm, nan a sinta hunto y nan a bay delibera ora kico ta miho pa mi. Pasobra mi por a Nan por a operá, dus nan ta bai saké ora, anto yora nan ta las e tripanan na otro, òf nan ta hasié por medio di un polipektomí. Polipectomie ta manera un style di colonscopie asina, te ora nan ta rankia, te ora nan ta seri ku clip. Anto, pero yori nan kuater ta delibera kiko ta the best i pa mi yori nan a kies pa e polipectomie. Pasobra nan a bisa yori dor ku e no a kana ainda i e ta ta net na kuminsamentu di mi dunne darm ku ta absorbe e vitaminanan. Anto nan a bisa nan no tin pakiko bai las kaminda ku eigenlijk no ta nesesario. Dus e ora nan a hasi esei i awor ke nan mi ta djis wardando seis luna pasa dus e luna aki of otro luna mi lo tin ku bai hasi un colonscopie trobe ora pa wak si e klepnan a kai i tur kos a keda bon. Dus basically si mi kuminsá for di diesinko di juli ku Miami te ku e colon e polipectomie na september. Dus bo por bisa den juni, juli, augustus, september, dus mas o menos dos pa tres luna everything tabata over. I e mas importante, lokual ku dokter a bisa mi, specialista, si mi a bin aki tres, kuater aña, mi tabata lat. Pasobra ya e polip tabata grandi i e ta tin vetsels kaba. Dus ta dor ku mi a bin hasi e fetas di Fundashon Abo, esei a pone ku awe mi por bisa mi ta salba. I ku bo no ta ta tin simptomen pasobra ta ta manera bo ta bisa ta e social media ads of e pop-ups nan ta lokual ku a trigger bo manera ok let me do this no pasobra ku bo ta ta tin complaints. No, no, Sinti nada no nada. tin nada, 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 nada. Anto brea e importante ta atrobe ku na momento ku e spesialista bisa bo algo bo ta gewoon hasi al pie de la letra kiko e ta bisa bo. Dus lokual e ta bisa bo no kome, no bai kome, despues di e polipectomia lo bisa mi djis kana, no bai kama, kana. Anto esei mi a hasi, dus for dje dia ei mi ta ta kana un tiki den kura, kana un tiki den kura, ora ku bo no ta tin doló mas, manera di ora bo kuminsá kana maraton. Pero ya keda move, keda bebe awa i ya kome bon, yes, that's the key. Kiko ta kome bon pa bo, Vanessa? Saludabel. Dus laga nos bisa en bes di aros blanco bo ta come aros bruin, en bes di pan bo ta cambi'ele pa bagel of bo ta cambi'ele pa wrap, cosnan asina. Wak esey no ke men cu por ehempel mi bay un fiesta mi no por come un pastechi, un kroket, pero just bo no ta haci'ele bo way of living e ora asina, pero bo ta biba saludabel y bo ta come dushi. Eigenlijk consciente, no? Dus bo ta echt consciente ki choice, ki balans, ki dia si, ki dia no, cu e smaak, anto mas tanto ban bisa no. Pero toch af en toe si. Ideally den e balans e ta mas tanto no, anto sometimes si, pero si, si. Si, y ami esnan cu conoce mi atrobe sa cu mi tata un snoep person. Ok. Dus, Suku. Suku, bolo, mangel, chocolate, Ok, wow. you name it. Dus mi ta prefera di come eseinan cu eigenlijk por ta un cuminda. Laat mi pone asina, ya. Dus na momento cu Dòkter Gereisje a bisa mi no suku, dus e no ta ta ni un proceso cu mi ta bisa tiki tiki mi ta bay bah'é. E ta ta djis gewoon manera sali fo'i djinan y Cold turkey. nada. Si. Wow. Anto ya m'a keda cu esei, dus m'a keda cu esei. Ke man Hopi bon. echt y ya te dia djawe mi ta hopi gradeci na Fundacion Abo eigenlijk. Y p'esei ta importante pa concientisa cada persona e importancia pa bo bai haci e fit test. Sigur si bo ta entre 45 cu 75 pa hacié. E no ta nada eng, e ta den confortabilidad di bo cas y si bo tin cu yega n'e colonscopie, no, no, e ta trankil. Dus bo no ta bai sinti mane Hesus e doló, ay mi no por, no, no, helemaal niet, no, no, no. No. Anto mi ta kere tambe manera bo a menciona little big things nan tambe no, dus si bijvoorbeeld bo ta drumi bon, esei ta tipo di cosnan cu prome cu e dia no, anto prome cu cualkier dia importante cu nos tin den bida nos tin e tendencia cu of course nos ta nos ta haya un tiki ansiedad, esei ta normal, anto eri por ta bo drumimento ta bay menos bon, pero eri bo kier por as much as possible tin tur e otro randvoorwaarden cu bo por tini pa bo por tin rest pasobra the more rested you are obviously mas comfortabel bo ta bay sinti den situacionnan cu por ta un tiki menos comfortabel dus mi ta kere por ta inderdaad manera bo a menciona no e e e e cambio cu bo a haci mas trempan a pone cu e ta tin un un impacto riba algo cu ta por ta sinti asina simpel manera bo quality of sleep. sa leading up to e test ku por a laga bo sinti mas trankilo tambe riba e dia ei paso no matter what e ta un bo ta bai tin un tiki ansiedat i bo ta bai ta stressed, right? E ta spannend i i bo ta pending pa wak kiko bo ta bai tende. Dus mi ta kere ku si e por e por bai di di un forma ku bo por redusi e otro stressorsnan pa pa asina ta presente di un forma trankilo, mi ta kere esei por yuda masha hopi mes. Anto e ta nice ku manera bo a menshoná, no, awendia nos tin hopi toolsnan ku nos por hasi uso di nan. Of course take them with a grain of salt, pero ku bo sa algu hopi simpel ku bo por a bai buska riba AI di un forma gezond, anto bo sa no a manda bo bai kore sinku laps anto bula for di un brug, bo sa manera e lo djis bisa bo adjust bo komementu un tiki, bo sa, anto ta algu gewoon gezond regardless, dus I mean esei mi ta kere ta ta algu bo sa ku mi ke kòrda tur hende ku tin ora tin hende ta ful manera mi tin miedu di di internet òf algu asina, pero tin hopi bon pa saka for di esei tambe ku ta simplemente knowledge anto ku bo por adjust na bo na bo mesun situacion. Sí. Dus esei ta Mi nice. ta kere sowieso human beings hopi biaha si nos no sa precies what's going on, what the situation is, e doubt un tiki, e ta hasi bo mas nervioso, e ta hasi bo mas gespannen, e ta hasi bo tin biaha asta tuma decisionnan ku bo ta pensa si bo no ta tin e nervio manera hey pakiko matara asina hopi pa hasi e test, el a echt valt mee. Fundashon Abo t'ei pa nos guia komunidat di Aruba. Si tin duda, si tin pregunta, si kier sa over di e test, si kier sa over di e kanser, si bo tin un proyekto na skol, si bo ta deseá di gewoon haña informashon pa bo gruponan di aktivo pa pa lifestyle i preventie di e malesanan di e programanan ku nos ta drai, please approach nos. No tin ningun kosto na esei tampoko. Charlanan tambe ta gratis. Pero nos kier pa normalisa e topico di preventie, di screening y di cancer di pecho, boca di matriz y tripa aki na Aruba. Pasobra si nos papia di dje, si nos sa hopi duidelijk con e malesa ta actua, kiko ta e riesgonan, ken por participa, kiko e test ta, Kiko pasa si bo wòrdu doorverwezen? Kiko pasa si bo no wòrdu doorverwezen? Tur esei ta duna un seguridat, anto tòg esei ta duna nos persona nan un manera un empowering gevoel, ku manera hey, it's ta mi ta mi salud, mi sa kiko por bai bon, kiko por bai malo i I can deal with it. Bo sa? Dus e klaridat ei tambe Fundashon Abo t'ei pa bo, pa pa e comunidad di Aruba, pa duna informacion. Y mi ta kere esei ta algo hopi valioso, no? Cu cu tin e guia ei den e e proceso, pasobra e no ta solamente cana e proceso, e ta e ta cu bo ta bai tin hopi pregunta y cu tin un designated place cu bo por haci e preguntanan ei. Y y por ta no solamente pa e persona, pasobra tin ora nos ta underestimate tambe e impact ku kosnan por tin riba ful e sistema di famia. Juist. Koleganan ku ta super preokupá, kisas nan tin mas pregunta ku abo mes ku ta pasando dor di dje. Hey, reach out. Nos tin, manera Vanessa a menshoná, un tremendo case manager tambe. Esei ta pa e kasonan ku wòrdu doorverwezen kuminsá hasi mas test. Ta duna hopi informashon, ta zòrg pa bo sitanan bai natjes, pa bo tin klaridat, positivismo, hopi biaha tur kos ta bai bon. Dus esei ta konan hopi importante i por reach out gewoon direct via nos pa informashonnan general ku bo kia vooraf tambe. Mi ta kere tambe e peace of mind atrobe mi ta mi ta keda bisa esaki pasobra mi a biba na un pais unda ku health systems no ta manera kinanan anto mi mayornan tambe a biba hopi diferente kaminda ku diferente sistemanan mi tata tambe ta un hende ku a pasa dor di kanser anto ku e ta bisa ku genuinely te dia di awe e ta asina grateful eigenlijk di di tawata na Aruba ora ku esei a pasa pasobra gewoon in at no point tawata tin e stress di and then How am I what gonna right cover it? Aha, how am I gonna cover it of Heftig. si mi tin ku bai make choices based on. Right? Anto helaas ta choicesnan ku bijvoorbeeld resien un di su best friendsnan a fayesé pasobra ku bo sa tin ora bo ta make choicesnan based on that anto eri bo ta nèt un tiki laat. Dus mi ta mi ta bisa wow e ta tin ora nos ta take for granted eigenlijk e sistemanan ku nos tini. Anto nos ta take nan asina for granted ku nos no ta usa nan mes. Anto mi ta kere ku esei ta algo ku mi kier semper keda ripití. Anto tambe luna pasá òf e begin dje luna aki ora ku nos a hasi e e e testimonio pa pa esun di boka di matris mi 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 ta mi ta kis pa hasi e tipo di di conversationsnan aki pasobra ku mi ta haña ku nos nos isla ta chikito anto bera sierto kosnan ta limitá pero do make use of what we have, bo sa? Anto ta grateful pasobra ku ègt tin hopi hende rònt di mundu ku no tin e oportunidatnan di di hasi esaki i tambe di un forma ku ta pleasant, no? Pasobra esei tambe mi ta kere ta un kos, e fèkt ku Aruba ta chikito ta pone ku Bo tin e e reach ku bo por yama, anto papia na telefon, anto puntra, right? Anto anto esei tambe tòg ta hasi otro ku por ta di un pais grandi, unda ku por ta bera nan tin bevolkingsonderzoeknan, pero e ta hopi mas friu i Droog. Sí, i leu di bo, right? E no e no ta manera un chances ku nan nan ta open pa manera un charla òf ku bo por bai ku bo yu pa un spreekbeurt, bo sa e ta e ta e kosnan ku Ta e bunita di e kultura ku nos tene, anto ta juist e bunita di e chikito ku nos ta, anto ku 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 ta nice ku nos tin esei ku nos por hasi uso di djele. Dus mi ta kontento pa wak ta krese tambe pasobra esei idea li bo kier pa e e e e por krese anto pa hende tin mas opshonnan. I paso manera bo a menshoná den den science tin hopi avansenan na bienestar di di persona eigenlijk. I pa hasi kosnan mas aksesibel i mas fásil, anto ku nos por benefisiá di esei, dus komo komo pais i komo komunidat, by all means, on an individual level, do benefit from it. Manera mi ta ègt bisa tur hende, benefit from it, pasobra Na final di dia, manera Vanessa menciona, e ta letterlijk un pop-up cu a bin riba social media. Correcto. Yun complaint whatsoever. No. Ba realize cu e ta algo cu bo por haci uso di djele. Yes. Laga mi Yo por haci haci. uso di djele. Yes, correcto. Anto, Y bo so sa kico simple. te cos, e ta ta dor cu mi di, ay, mi haci januari caba esun di pecho. Aha. Ora mi sa cu aki dos aña, tur tres ta riba e mesun aña. Aña, Dus mi tin aha. mi cora cua aña mi haci. Si. Dus op die manier, anto ya, danki, danki Dios mi haci el y mi ta hopi agradecido di berdad na Dios y na abo, It, na it takes, fundacion. it Sí. takes the effort, no? Sí. E di bo mes. Sí. E programanan ta aki ta boluntario. Nan ta wordo cubri manera nos ta bezig ta ta papiando dor di AZV, dus no tin costo adicional na bo persona. E ya, e next step ta pa nos motiva un motiva e otro. Correcto. E ta, nos ta un community chikito, nos ta hopi empatisch ku otro, nos ta warm. Dus yuda bo bisiña, kòrd'é bo kolega, nos tur por care pa otro, anto asina motivá e personanan importante den nos bida pa nan tambe join, pasobra bo por wak e no ta duna señalnan hopi biaha, anto esei ta e poder di preventie. Anto mi ta mi ta mi ta agree ku bo dus ku e e e ègt e e poder di detekshon trempan ta ku bo por catch algo promé ku e ta un problema. Yes. I promé ku e ta bira na ègt desishonnan hopi mas difísil. Korekto. Anto por ta ingreepnan manera bo ta bisa Vanessa pa bo e recovery time ta ta super smooth. Sí. Bo por a go back to life, bo sa? Klopt. Versus ku por ta hasi lo ta ta algo mas avansá, lo ta ta tin ingreepnan ku ta un tiki mas, ya, Tiki mas invasive. pisá, Sí, korekto. aha. Manera nan bisa por ta Sigur. nan lo mester a bai las tripa na Korekto. otro, so e ta dura un tiki mas, por ta bo tin ku bai tuma kimo òf kona Korekto. asina. Tin Dus otro ta dor ku efecto nos, atrobe riba sí. bo. Dus dor ku nos tabata manera e Sharansha bisa mi, bo ta bo no ta bai muri di dje. Dus bo ta na ora, nos por traha riba dje. Dus esei ta ta, esei ta hopi bon, esei ta hopi bon. I esei ta e bedoeling tambe di e Fundashon Abo i e tèstnan preventivo. Pa si bo tin algu, bo por trat'é i na tempu e ora ei. Te kere esei ta un drèmpel hopi grandi ora nos ta papia di kanser. Semper e ta ta manera di mes bo ta sinti e nervio. Mi por imaginá mi mes esei. Mi a mak mi kanser den famia hopi serka. Di mi ku tur dia mi ta pensa riba dje ainda, dus I get it. Pero e ta ta semper un idea di asina bo tende kanser bo ta pensa di biaha death sentence. Pero awor aki nos bo detektá e kanser den un fase hopi mas tempran ku e no mester ta un death sentence mas. You know, anto e advancement ku nos tin pa behandele tambe. Tur kos na Aruba. Esei tambe ta hopi nice. Bo por keda riba bo isla den kasonan ku bo ègt mester un behandeling as well pa mayoria biaha òf mayoria kaso. Esei ta asina ei. Dus nos nos tine basta bon, no? Anto esei ta bunita pa wak ku un isla chikito asina ei tine nice geregeld i nos tin ku hasi uso di dje. Korekto, asina mes. Yes, hasi manera ami. Tuma kontakto ku Fundashon Abo i hasi bo sita. Sí, I agree, I agree. I tambe mi kier bisa tur hende, meneer Van Hesbel a bisa it has to be a sign, anto tin ora ami, ami, mi ta papia pa mi mes, ami ta un hende, mi ta bisa manera, ah silly, right? Manera, manera Conchale, mi no ta kere cu basta the universe ta conspiring mi riba mi like that, right? Pero Stars are aligning. Aha, bo sa? Ato mi ta bisa, tur mi ta bisa mi mes, Carina, you're not that special. Esei no ta pasando ora aki, right? Pero wanneer Pero di ora por ta juist You are special. No, I do think I am, pero mi no sa si pa fully universe align to that extent, bo sa? Pero pero locual mi ke bisa cu esei ta no ta nada. Si e momento ei cu bo ta wak e ad Um, di algo asina, y si esey drenta den bo cabes, kere. Right? Kere dat delusion for a second, Juist. anto contact them. Wanneer bo sa Yes, ke mi yes. Ami ta bisa ora mi ta pare compra algo ku mi ta aja leuk, pero ta di tres biaha mi ta wake, anto mami Awo sa si no bo dos tin compré. biaha, aha, anto mi ta mane, yep, delusion kicking in right now, mi ta bai con ele, it's meant to be. Mane, the universe a kier pa mi tin ele. Right? So por ta mes cos ku nos ta convince nos mes asina, convince nos mes pa hasi algo bon pa nos Pa bo salud like health that tambe, tambe. right? Sí. That's a nice one. Sí. So esei mi just kier a geef otro hende ku por ta tambe ta rationalize mane ami pa maybe let it go sometimes. Anto bo sa make that choice, sign up pa e gym ku bo ta haña bo sa interesante of e caminata ku bo ta bo sa laga esei ta net bo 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 step forward si bo Bo tin challenge nobo. Korekto, bo tin tempo ta ta pasa den e aisle den supermerkado anto bo ta wak e por ta high fiber bagels of algo asina. Tu me le manda un sign, go for it, right? Ta kosan ku na final di dia ta na bo bienestar. So, usa esei como como propeller si bo mester di un ban bisa external feeling, un factor, right? Usele. Di ante mi ke puntra bo si bo por hasi e e demonstration pa esun ku por ta toch ta spannend. Anto bo sa ku nan ta pensa manera nan no ta sigur ainda kon kon presis e ta bai ziet eruit of algo. Okay. Si si bo por mustra nan. 100%. Nos ta hasié un rato vanaf het begin. Si, so mi ta bai duna bo e e e e pupi. E pupi. Si, promé ku nos hasi esei, bo ta tuma dus mi ta gewoon bai play role un rato. Yes. Nos ta tuma kontakto ku Fundashon Abo pa traha e sita. Ora bo tin nos kolegasnan di Fundashon Abo na liña, nan ta hasi bo algun pregunta medis pa por verifiká si bo ta bin den remarke si òf no. Dus eigenlijk pa chèk e eligibility pa bo por partisipá. Nan ta dòbel chèk atrobe bo bo datosnan tur pa por kòntakt bo despues i ta splika bo kiko e intenshon ta. Dus ora bo bisa di akuerdo ku bo ke dun mei, e yori Ta just cuenta di traha un cita pa bo bay busca e envelop aki cu ta e fit-test. Dus ta un envelop cu dos folders aden. E ta actually un folder cu instruccion, pero mi coleganan na telefon ya ta splica bo kico e test ta. Anto e tin un otro papel aden cu mi ta I'm, I actually love this. So ami ta un hende mane super hygiënisch. Anto esaki ta un poopy catcher. Oh, yes. Okay. Ja, dus e ta bai paso door ku e fit test ta e test di bo af. Dus bo number 2 bo tin ku e ora ei bai swipe e af. Anto ja, e ta un tiki difícil si e af ta Full abou den e toilet. Yes. Dus nos tin un poopy catcher ku bo ta plak, pasobra na e randnan e tin tape. Oké. Bo ta plak over di e toilet eigenlijk. Anto e bril di e wc bo ta. Pone riba dje, anto bo ta sinta gewoon rustig. Bo ta zorg pa bo orina prome ku esaki, anto despues bo af so ta kai eigenlijk net den e e papel, riba e papel. E catcher, yes. E catcher. Pero esei ta fasilita e proseso, pasobra despues bo no tin ku bai, bo sa bai koba busk'é, anto hasi ful esei. Hoeft niet. Anto bra, esaki ta biodegradable, dus bo por flush'é met alles erop en de rest. Correcto. Awesome. Dus e ta hopi bon traha. Dus eenmaal e ora ei bo a hasi bo number twee, bo tin e af riba e poopy catcher, riba e papel. Bo ta koe e tube ku ta bo fit-test. Si bo wak bon, e tin un parti berde i un parti ya ku ta parse bo por habia pero bo no por habria ku ta kolo gewoon blanko. E parti berde nos ta drai habri, anto na dje di biaha tin mane un swab. Bo wak e? Si. Tin mane un swab, esaki simplemente nos ta bo ta bai swipe riba e af. Dus bo ta gewoon pasele asina aki and that's it. Yes. Awor ban bisa si e ontlasting, si e af ta hopi duru, anto nada no ta, dus e palito, e swipe di bo deksel no ta bira sushi di e af, e yori bo por hink'é algun biaha pa tòg bo haña ya muestranan, rastrosnan di e af. Dus bo no tin ku bai koba skèp hinka den e tubo, Of bo no tin ku bai ku e tubo den dje, dus dat hoeft niet. Dus e ta ta e stijlnan promé ku bo ègt mester a manda hopi af. Pa e tèst aki ta ègt bo ta gewoon swipe un par di biaha riba dje, nèt pa e palito su uiteinde susha ku e af, anto bo ta hink'é bèk den e e tubo ku bo ta haña kuné. I den su envelop, anto entreg'é as soon as possible, pero dentro maximal 3 dia bèk na Fundashon ABO òf kualkier prikpost. Awor mi tin un pregunta. Diga. Pa e hendenan ku ban bisa nan a hasi esaki anochi, anto pasobra mañan nan ta pensa, ok, promé mi kore bai trabou mi ta pasa lag'é. Kon nan tin ku ward'é? Pasobra mi por imagine hende tin questions manera, is that gonna go in my fridge? Si, si. Tin hende ta pone den fridge. Ami no ta voorstander di esei, pero e ta ok si e bai den fridge. Den freezer sigur ku no. It's, then it's too cold. E ta sigur ku no. E testnan aki laboratorio mester di nan binnen bepaalde temperatuurgrenzen. Pero si bo gewoon ward'é na un kaminda ku no tin solo, dus un kaminda fresko, ku no muchu klaridat òf manera un lus riba dje, nada ku ta bira kayente, e ta fijn. Dus bo por pone, ya. Den baño bo por lag'é Sí, gewoon riba e commode, aha, òf un rato den den kamber òf asta den bo tas. Kòrda bon, no? Bo a usa e poepievanger, dus e no ta supos di ta ni sushi. So it's okay. Bo ta hink'é bèk den bo, den e zakje ku bo haña hañ'é den dje, bo ta dobl'é, bo ta ward'é. Ami ta kere honestly, ami lo hink'é den mi tas. Sí, mi tambe. Pa mi no lubid'é. Como un hende, nee mi kere bisa, como un hende ku nos a have un small conversation promé ku e episode a kuminsá over di kon teknologia hasi nos brains un tiki floho. Ku tur kos nos tin ku pone un reminder pa nos kòrda. Sí, laga nos no hari. Sí. Pero indeed, mi tambe ta kere ora ku mi lo hink'é den mi tas. Pero mi ta kere esei tambe ta algu ku por ta ta pasa pa hende kòrda ku òf pa hende pensa erover ku e ta super simpel i fásil. Anto no ke tin ya, hopi instrukshonnan pa ward'é di sierto forma, pasobra esei ta kosnan chikito ku mi ta kere ta bon pa hende sa ku e ta super simpel, super fásil i e no ta inconvenience bo at all. No, no, e ta quick, accessible, simpel, lihé. Anto, ya, nos ta purba fasilitá pa e bai gewoon super bon di biaha. Awesome. We can do it. Yes. So diante i Vanessa, mi ke puntra boso mirando e tempo tambe, eigenlijk si tin algo ku por nos no touch base riba djele por bo echt kier pa hende sa of keep in mind. Tanto mi ta kuminsá ku bo diante por ta algo ku heel even ta pensa creo esaki lo ta bon pa nos pensa riba djele. No, sowieso un llamada pa comunidad, like e social media pages y follow. Mane nos a scucha awe un bericht asina ey, bo sa, di mes mi sa cu nos ta haciendo hopi bon trabou, pero cu un post. a Trigger. Trigger. Bo sa anto ku bo ta dilanti mi awor aki anto bo ta kompartí esei, it's amazing. E ta hopi nice. Mi ta hopi kontento tambe pa bo ku bo a aseptá e trigger anto bo a tuma akshon. Anto dor di esei bo ta amazing aki nan dilanti mi, inspirando i empowering otro hende di nos isla. Dus petje af pa bo. Hopi danki. Danki. Danki na Fundashon ABO pa esei tambe pa yuda. Pa t'ei pa nos. Exacto. Dus esei mi eigenlijk mi ke pidi komunidat di Aruba: follow Fundashon ABO. Be open pa risibí informashon. Nos tambe ta e luna aki mas ku sigur hopi hopi bezig ku e tema di koresa, dus e colorectal screening, e screening di prevenshon di kanser di tripa. Nos awor aki tambe ta bai, ora nos ta duna charlanan, nos mi ta bai tag along ku un amiga, anto un kolega, anto e ta bai duna e FIT-testnan di biaha on the spot. Dus esaki tambe ta algo super nice. Dus si bo ta wak riba nos socials ku nos ta bai para na botika òf na IMSAM òf na hospital, just show up, anto nos ta bai dor di e preguntanan i bo ta sali for djei ku bo FIT-test i bo tin e posibilidat di papia ku nos, di hasi tur e preguntanan, klarifiká tur duda pa bo tin e knowledge i sinti bo mes sigur promé ku bo bai hasi e test. Dus un yamada pa esei, anto keep an eye out for us i sa ku despues di e luna aki e programanan ta sigui. I tambe durante e luna aki nos ta sigui ku BOP, ku ta e programa di pecho, nos ta sigui ku BOKA, ku ta e programa di detekshon di kanser na boka di matris, i naturalmente esun di tripa. Dus nos programanan ta ongoing henter e aña, tur dia bo lo por partisipá. Anto dependiendo di bo edat, of course, si bo ta eligible si òf no. Dus no kere ku ta kos di un kampaña di un rato, pero nos ta ei pa keda i nos ta ei pa sirbi i nos ta ei pa guia. Dus reach out. Thank you for that. Vanessa, tin anything ku bo ta pensa bo kier pa hende tene den nan mente promé ku nos sera e episode aki? Yes. Invitá pueblo di Aruba. Invitá pueblo di Aruba ta konsiente, hasi bo test, bo FIT-test i òf bo test pa matris òf bo test pa pecho. Dus keda wak pa bo salud, pasobra manera bo ta bisa si na tempu bo ta dor di hasi e test preventivonan aki, bo por salba bo bida tambe. Dus e ta un amor pa bo mes pa bo hasi esakinan. Kalke pregunta ku bo tin, no duda, tuma kontakto ku Fundashon ABO. Nan tin un tremendo team, nan t'ei sea via WhatsApp, via number di telefon, gewoon manera nan ta bisa telefon duru, bo ta yama nan i nan t'ei pa kontestá bo preguntanan. Dus no duda den esei, stima bo mes i hasi bo FIT-test. Thank you so much, ladies, pa bin riba un djasabra mainta kombersá un rato ku mi. Mi sa ku boso riba un media tour, anto mi ta echt appreciate e tempo ku boso ta hinka den esaki tambe pa kombersá i ami ta haña leuk i interesante pasobra mi ta siña, of course, dus mi ta spera tambe personanan ku ta skuchando nan tambe a skucha algo ku ta interesante i ku nan tambe a siña erover. Dus un bia mas danki pa e trabou ku boso ta hasiendo, anto mi ta definitely rekomendá tur hende indeed pa bai follow Fundashon ABO i just stay up to date, bai lesa wak kiko por ta bo ta bin na remarka na djele, por ta esaki no, pero por ta un otro si. Anto gewoon hasi uso di e toolsnan ku nos tin riba nos pais, anto si, mi ta kere esei. Mi lo ke laga tur hende ku nele awe. Definitely beautiful. Alright, well, mi ta spera ku tur hende nan weekend kuminsa bon, anto sigui bon eigenlijk. Kier bisa alvast tambe Happy Women's Day pa mañan. Anto mi no ke sona un Debbie Downer ni nada, pero locual ku mi kier bisa si, mi kier pa riba un dia manera mañan, besides ku nos ta bisa hende muhénan pa bien ku dia di hende muhé, anto kon fuerte nos ta, anto kon bunita nos ta, etcetera. Yes, women wanna hear that, of course. Mi kier pa tur hende kòrda tambe pakiko tin un Women's Day, anto e pakiko ta pasobra ku eigenlijk pa hopi aña i kieto bai ainda hende muhénan ta eigenlijk deal ku un inigualdat den sosiedat, anto esei por si ta eruit di hopi diferente forma, no solamente finansiero pero tambe soshal, anto yes, dus mi ta encourage. Nos tur eigenlijk pa para keto na esey, anto por ta usa un dia mane mañan pa puntra un hende muhe den bo bida kiko ta un ervaring ku por ta e ta ta tini ku por ta abo komo hende homber of komo otro hende muhe por ta no por relate na djele of juist si por relate na djele. Pa kòrda nos eigenlijk por ta unda ainda nos tin ku traha riba sierto kosnan pa nos por brinda un un mundu unda ku tur hende ta sinti safe, respetá anto eigenlijk igual regardless di e género ku bo a nase kuné. Ku obviously nos no tin un choice riba djele, do love being a woman, pero nos no tin keuzes di e implikashonnan ku esei por bin kuné once ku nos ta den mundo. So mi djis ker a bisa esei, also mi ker a bisa un shout out na mi studiantenan di Edu Campus di Edu Voices ku djaluna awor ta bayendo parlamento pa hasi algun dje puntonan aki bespreekbaar. So mi ta bai check tambe. Helaas mi no por pasobra mi ta hopi druk ta trabou bai ku nan pero mi ta nonetheless hopi proud di nan pero mi ta bai wak si si soon nan por bini anto hasi e puntonan ku nan a hasi bespreekbaar den parlamento. Tambe den Sincerely Carolina nan a yegi bien kaba i mi ta kere ta leuk pa wak tambe kon hobennan Pare aña, mitad di mi edad mas o menos, ta pensa riba e, e puntonan aki. So, keep an eye out for that. Without further ado, danki na mi awesome sponsors. Danki na La Roche, danki na Total, danki na Pringles for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Nos papia di deteccion trempan y prevencion, pero tambe eigenlijk di nos sistema na Aruba di salud, anto ki beneficionan e tin pa nos hendenan. So, danki pa e espacio aki, of course, na Cool FM tambe. I will see you again next week. Be kind, be nice, make better choices. Anto laat dat awe be ku bo ta sign up pa un bevolkingsonderzoek if you can. Anyways, I will see you. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye!